Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 10 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Abu Dhabi gu Crown Prince du ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penai hedau tau gaibe hi ge nuclear power benai gas supply lam ge du misongga ze mâ petâu dibe ramme mengeu ge ze agreement tew gai de lei ze cheu zai Gujarat ge du food park teleu ra hangge chige heki ze hesui ze nsam gai de lei ze sa lei. Chunage Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge kerei kandibe herei ze bamme kakge Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Court ge ze Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge kahereibe lam ge ze petition kai gai de lei. Zai chibe petition du ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne lutuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chige petition kai gaibe ze Israel kedeime taige Indiaram kedeime ne hereime rozua gai ze bamme Israel kedeime Gaza Patti ge ze attack tew ra hangge teitatew lei ze kacheu de lei. Zai chige attack tewbe ge mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe ge ze Indiaram kedeime hereime rozua ta ra hangge petition kai gaibe du ze Supreme Courtme ne lutuan di de lei ze cheu zai Supreme Courtme ne aigumbe foreignme lam ge anui kezau mak gu lei ze rangchi chiak kai de lei ze sa lei. Ting ketiebe gene Russia kedeime menai Ukraine kedeime herei kandibe herei ze bambe ze chuna rei kechangbe sauke mak che kahereibe ze herei ndu ze lamui re lei ze kacheu de lei. Ukraine kedeime ne Russia kedei ge hemi taupat rabe gu drone de attack tew gai de lei ze cheu zai chige attack tew gaibe gene Russia kedei ge pebâm kecham kechambe lawa ramme ge ze hemi ze taupat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe drone gene hemi taupat rabe attack tewbe gu video ze Ukraine kedei gu sipaime ne video ze viral tew gai de lei ze kacheu de lei. Chuna hechaiki ge tingra gibe somak zai tekichi somak zai chirun mak che hereu chiri ramme somak che peli hung kesang ze bamme ramme du ze mâ ti mak che governmentme chibe li ramme ze ze tew nsin ra hangge mata ze tew gu de lei ze kacheu de lei. Chuna ze du tew ze lamui kane leuse du chuna tingra gibe zai chirun mak che tekichi zai hereu chiri ramme ze hechaiki ge hung kesang ze larei de lei. West Bengal State RG Kar Medical College ge kakeleube patpe lam ge chuna West Bengal State ge ze hereu babum ramme doctorme ramme protest tewbe ze sauke mak che lamui rei de lei. Zai protest tewme ramme du ze Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne namai hegî nchat mengeu hiria kechangbe ge penui gu duty ge tat kam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne tat mak lei dezai nane state governmentme doctorme ramme peireige action lu ra hangge du Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne rang gai de lei ze cheu zai chirun mak che Supreme Courtme ne rang gai ze RG Kar Medical College ge CISFme ramme penui gu duty tew ze bamme du ze facility pei gai ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che chunage aibe RG Kar Medical College ge kakeleube patpe lam ge heleu mpui benai a chige kakeleube patpe ramme gu misongga ze video ramme viral patpe ramme zai photo ramme du ze social media platform gene lutua kam ra hangge du rang gai de lei ze cheu zai state governmentme ramme aigumbe hereuki ge zai ngkau kau bam kecham kechambe bam ge kakeleube ramme patchibe ziegene di pranchibe ramme teiwang gai ra hangge du Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna RG Kar Medical College ge kakeleube patpe lam ge pakeringbe ngga gai dibe pui heleu mpui pui benai heleu mpui peu lam gene sam kat rang gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Pui benai pepeu ne rang gai ze chige RG Kar Medical College ge kakeleube patpe lam ge ze Kolkata policeme ne du chige kakeleube patpe bam du ze tew ngga ra hangge penui ne du kanga ku lei ze rang gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge ze kakeleube ze saukeu mak rei nung ge kakeleube ze pran chibi chibi ze pat dai ze lamui de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge kakeleube pa kakadaibe gene Manipur State gu capital Imphal ge Raj Bhavan ria kechangme mina kekieme ne wang hero lu ze tingchu guapaibe gene mina hang ngkai sone du kieme kahezam de lei ze cheu ze chige nsi tinggeu rangge securityme kai gaibe du penui keringbe nri ze helame pakpat di de lei ze sa lei. Zai chige chunage Manipur State ge kakeleube pa kakadaibe zane drone attack tewbibe lam gene penui lung gai lak ze studentme ramme ne protest ze tewkangki de lei ze cheu zai studentme ramme ne Sachivalaya benai Raj Bhavan ge du penui ne protest ze tew gai de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge chunage protest tew ze studentme ramme pebaume ne zai student unionme ne protest tewbe zane chige drone attack tewbe kau ze mename ramme du ze action kedibe lu gai ze penui du ze kesabe peranchibe gene pei gai ra hangge ki de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge chunage kakeleube saukeu mak ze bambe ze Jiribam District ge ze kakeleube ze patchi kantew de lei ze sa lei. Namai hechitkeu zi 10 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ne mina hangkat hangkat ne video share tew gaibe ze anui hangge pemi hungbe changbe ziegene share tew gai ra hangge du kiam gai zai like comment tew gai ra hang du kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.